patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho unang be pasombuli luar saito gua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jalan tarulia dung hupa jono tulang bumi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalan itu unang be pasombuli luar saito gua jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jonok Tuhan unang be pasombuli luar saito gua jono Tuhan
ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe rona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe
Tuhan patuduhon jalan Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalan Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan
homa dalam bituau unang be pasembuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau saito guau jono tuho unang be pasembuli luau saito guau jono tuho Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi Shalom, horas ma dihita saluhuna. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat maupun jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari Minggu ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita pada hari ini dapat memberikan kita kekuatan dan semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Untuk jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit
maupun yang mempunyai pergumulan, kiranya Tuhan Yesus yang memberikan kesembuhan dan pertolongan, dan kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja kita, kiranya Tuhan Yesus memberikan berkat yang berkelimpahan. Lao mangarade rohata mamasuhi parmingguonon, mareti mahita sian buku ede nomor 30 ayat parjolo sahatro di ayat patuluhon. Rabjong jong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni toti parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Aina mangulu do hata ni debata. Jala margogo mangula. Jala tumajom sian sandok podang si dua baba. Jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi. Akaring ring pe dohot utok. Jala panguhum doi di parwahon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan dibata, pargogo naso hatu dosan, jala parasi roha. Hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangi dohami tuho. Sailehon asini roham, manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggal hon hami nasa dosa nami. Jala hutangi hon hami hatam na badiai. Saipaian ma hatam di bagasan rohanami. Asamar parbue na denggan hami. Upangi do hami. Salu nai
Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhata marhite buku ede nomor 478 ayat parjolo dohot ayat patuluhon. Tatangihon ma patik ni debata ima natar surat di konfesi HKBP 1996 Biddu 10 tolu. Biddu 10 tolu taringo tu panggomgomi. Tahaporsiai jala tahadita kondo naro sian debatado pamareta namar sahala, jala mangulahon hati goran, mangodingi, mangaramoti, mangalo hajahatan, do jala makobasi akan narikot di warga negara, dohot ngolu ni jolma. Yesus Kristus do ojahan ni huria na mangulu di portibion, jala tahati dakot do, paboa debata na mangalehon haluawoni di bagasan Yesus Kristus. Si ingotot tado, ikon oloan dohita di debata, asa di jolma. Marhite podawon, taodol hondo, debatado na mangalehon kemerdekaan tu bangso Indonesia, na berasaskan Pancasila, dalam hidup bermasyarakat, berbangsa, dohot bernegara. Taodol hondo, Yesus Kristus ulu balang ni huria, songon parhitiata mangido. Taodol hondo, sita-sita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakat ta, lao mangehai hati goran, holong ni roha, hadameon, dohot kesejahteraan, marhite pembangunan nasional, songon pengamalan Pancasila. Taodol hondo, parsidohot dohita, parjok-jokon dohot mangaradoti hasitongani, songoni nang marsaulihon pembangunan nasional, sitangyakondo ni huria doaka pagkogomi dohot parhobasna. Ima sahakna atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhata marhite ede sian buku ede onom 182 ayat parjolo sahatro di ayat paduahon. Marpamuati
tatopoti madosata nagodangi, tujolo ni debata, tapa uduk be marohatta, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo naso hatudosan, parasiroha midahami nandagolon, naro dohami tujolom, manopoti dosanami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporsiawan di bagasan rohanami hian, saluhut dohami mandipil, sian akka dalanmu. Mansai godang do pangalasyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan di basam, dohot asi ni roham, say unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami, hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Tabege mahata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas, jala para siroha godang. Dang dibaen tu hita, hombar tu akka dosata. Jaladang dibaloson tu hita, hombar tu akka hajahatotta. Songon asi ni roha ni ama-ama, mida akka anakna. Asi ni roha ni Jahoba, di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marhite kor sian wilayah Efesus.
Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 475 ayat patuluhon sahat dohot ayat paonopon. Tabege hata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion ima natar surat di Jeremia 34 ayat 12 sahatro di ayat 10 tajahama margati soring. Hata pamitsangan ala mangose padan haluawon ni hatoban halak Heber. Ala ni ro muse mahata ni Jahoba tu si Jeremia ninnado. Ganup papitu tawoton ikon ganup hamu paluawon donganna marga Heber naong manggadishon dirina tuho ikon onom taon lelengna pangulahonon naho dungi paluawonmu boti ibana sian lambungmu hape dang ditangihon opumu na au jaladang ditarehon pinggulna. Alai nung ngahosing musero hamuna, gabe diramuni hamu guarhu, jala mulak dibuan hamu ganup naposona bawa, dohot naposona boru-boru, akan naong pinalon muna boti marguru turohana sida, gabe marhata ikon hamu tunasida sumuang, gabe naposomuna bawa, dohot paropuan muse, ola nima sahakna martua doaka natumangihon hata ni debata jala upeopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kor sian paropuan parari Kamis.
Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 437 ayat parjolo dohot ayat paduahon. Rab jongjong mahita. Tahati dakon ma hapor siaw tai, songon na hinati dakon ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion, rap ma hita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siat todi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua torudung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hutul tu siamo ni debata Jahoba, amanai pargogo nasodosani di sima ibana au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tapuji matuhata marhite kor sian paropuan ina Debora.
Tabegema tik-tik namasa di huriata di minggu sadarion. Warta Jemaat Minggu 17 Agustus 2025. Topik: Mangolu songon ngolu niaka naung malua. Hiduplah sebagai orang merdeka. 1. Nama minggu kita hari ini minggu ke-9 setelah Trinitatis. Artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik. Berita pernikahan. Warta kedua, akan menerima pemberkatan pernikahan Saudara Albert Leonardo Sembiring ST, putra Bapak Yosef Maju Sembiring Kambaren AMD, Diaken Dr. Anda Naomi Boru Barus, yang beralamat di Jalan Pulau Biak 3, nomor 131, Kelurahan Aren Jaya, Kecamatan Bekasi Timur, Bekasi. Jemaat GPKP Runggun, Majelis Bekasi, Klasis Bekasi, Denpasar. Dengan Ruth Hilda Liliana Boru Sihombing ST, putri Bapak Kennedy Sihombing SE, Ibu Dr. Gigi Mangatur Boru Butar-Butar. Jemaat HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, yang beralamat di BTN Hartako Blok 3 1 nomor 3 Makassar. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 22 Agustus 2025 pukul 15.00 waktu Indonesia Barat di Gereja GPKP Runggun, Majelis Bekasi, Klasis Bekasi, Denpasar. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya. Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 17 Agustus 2025, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia HUT Distrik 17 Indonesia bagian Timur. 2. Pada hari Minggu 24 Agustus 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia HUT Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Pelayanan. Kebaktian wilayah. Hari Selasa tanggal 19 Agustus 2025, wilayah Galatia, di rumah keluarga Kanababan RJ Boru Sihombing, alamat Jalan Korban 40.000 jiwa, Lorong 5 nomor 31, Rapo Jawa. Wilayah Galilea, di rumah keluarga Dwi P. Saragi Lis JS Boru Merpaung, alamat Jalan Telaga Murni nomor 22, Taman Kayangan Tanjung Bunga. Hari Rabu tanggal 20 Agustus 2025, wilayah Filipi, di rumah keluarga MD Ratum Busiang T. Boru Sihaan, alamat BTN Bumi Sukma Permai, Blok B 10 8. Wilayah Kolose, di rumah keluarga Nyonya Situa Dr. Andus Tampu Bolon N. Boru Sihaan, alamat Jalan Biring Romang dalam 1, Blok 1 nomor 12, Antang. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.00 WITA. Pengumuman. A1. Ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu tanggal 17 Agustus 2025, ibadah di pos pelayanan Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar, masuk pukul 09.00 WITA. Kita akan mensyukuri hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 dengan penyerahan penghargaan
bagi anak-anak jemaat yang berprestasi. Acara dipusatkan di gereja berbahasa Batak. 2. Pada hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan gua adalah Kor Ama Ebenezer. A2. Kor wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di gereja berbahasa Batak adalah wilayah Filipi. A3. Acara perayaan HUT kemerdekaan Republik Indonesia ke-80. Pada hari ini Minggu 17 Agustus 2025 adalah hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-80. Gereja HKBP Makassar akan mensyukurinya dengan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Setelah ibadah selesai dan dilanjutkan dengan penyerahan penghargaan bagi anak-anak jemaat yang berprestasi. Acara dipusatkan di gereja berbahasa Batak. A4. Ibadah Sabtu Ceria. Pada hari Sabtu tanggal 23 Agustus 2025 yang akan datang, anak-anak sekolah Minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu Ceria di rumah keluarga DP Saragi LJS Boru Marpau. Anak sekolah Minggu Hanania Boru Saragi. Ibadah dilaksanakan di gedung sekolah Minggu masuk pukul 17.00 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah Minggu supaya menghadirinya. A5. Menyaksikan iman. Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan peneguhan CD kepada anak-anak pelajar CD tahun pelajaran 2024-2025. Sehubungan dengan itu akan dilaksanakan 1. Retreat hari Jumat tanggal 5 September 2025 pukul 08.00 WITA. 2. Ujian tulisan hari Sabtu tanggal 13 September 2025 pukul 15.00 WITA. 3. Ujian lisan hari Sabtu tanggal 20 September 2025 pukul 15.00 WITA disaksikan orang tua. Tuhan Yesus memberkati anak-anak yang menyaksikan iman. A6. Pesta Gotilon atau Panen HKBP Makassar. Pada hari Minggu tanggal 7 September 2025 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan pesta panen atau pesta Gotilon dengan melaksanakan ibadah syukur atas berkat yang telah kita terima dari Tuhan dalam pekerjaan kita masing-masing. Kita akan memberikan ucapan syukur kita kepada gerejanya dengan mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop. Ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan sekolah Minggu serta pos pelayanan gua disatukan di Sopo Talenta masuk pukul 9 WITA. Setelah ibadah dilanjutkan dengan ucapan syukur atas penyertaan Tuhan selama tahun 2025. Tuhan Yesus memberkati. A7. Himbauan untuk pengumuman marga. Sehubungan dengan adanya kegiatan pesta panen atau pesta Gotilon pada hari Minggu 7 September 2025, dimohon kepada pengumuman marga yang acara pertengahan atau arisan bertepatan dengan acara kegiatan tersebut dimohon untuk dijadwal ulang. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A8. Undangan rapat panitia tahun transformasi tahun 2025. Pada hari Kamis tanggal 21 Agustus 2025, Ketua Panitia Tahun Transformasi mengundang semua panitia untuk mengikuti rapat tentang Pesta Gotilon. Rapat dimulai pukul 17.00 WITA bertempat di konsistori. A9. Tok-tok Ripe Tahun Transformasi tahun 2025. Sesuai hasil rapat Panitia Transformasi tanggal 7 Mei 2025, hal dana untuk Tahun Transformasi tahun 2025 memerlukan biaya sebesar 250 juta dan dana yang dibutuhkan tersebut direncanakan dicari melalui 3 sumber, yaitu Tok-tok Ripe Jemaat,
sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendukung dan mendoakan kegiatan tahun transformasi. Adapun total ripe yang disepakati panitia adalah Rp200.000 per keluarga dan boleh dilunasi sampai dengan Desember 2025. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksanakan dengan baik. A10. Kebaktian Padan kategorial lansia. Pada hari Sabtu tanggal 23 Agustus 2025, kategorial lansia HKBP Makassar akan melaksanakan kebaktian Padang bertepat di Pantai Galesong. Acara mulai pukul 10.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati. A11. Pencarian dana UMKM Parupuan HKBP Makassar. Pada hari ini Minggu 17 Agustus 2025, UMKM Perempuan HKBP Makassar mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk panitia tahun transformasi. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. A12. Daftar siswa-siswi penerima piagam penghargaan. Daftar penerima beasiswa tingkat SD sampai dengan perguruan tinggi tahun pelajaran 2024-2025 semester genap. Tingkat SD ada 30 orang, tingkat SMP 17 orang, tingkat SMA 18 orang, perguruan tinggi 21 orang, total 80 orang. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. 2. Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Aha Manurung. 5. Nyonya Wenebaho KR Boru Pasaribu. 6. Nyonya Eje Sitorus C. Boru Panjaitan. 7. Nyonya MP Siletonga F. Boru Samosir. 8. Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. 9. Hans Sitorus Pane. 10. Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 11. SPP Pasaribu. 12. Marta Monika Boru Pasaribu. 13. Edison Binsar T. Tampu Bolon. 14. MR Marpaung. 15. Maulaya Hamonangan Duban Tobing. 16. Nyonya M. Silalahi M. Borsyahaan. 17. Nyonya SL Sihite S. Boru Manalu. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 18 sampai dengan 24 Agustus 2025. Ulang tahun kelahiran, remaja sampai dengan dewasa, ada 13 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 4 orang. Ulang tahun pernikahan 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja, jadwal pemakaian sopo atau gedung sekolah minggu, daftar penerimaan beasiswa, daftar totoripe, berita keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di warta yang sudah dikirim di grup WA wilayah masing-masing atau di scan barcode.
Demikian warta jemaat di minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata marhitekor ama Ebenezer.
Tapuji ma Tuhata marhite ede sian buku ende 450 tolu mulai ayat parjolo laus tapasahat ma peleata. Si paluan o goarmu, saat maluaton dikit, nasarat denisi bolis, ikon segabanoni, goarmi, tuhaki. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangarajaya hati-hati dohot pikiran muna,
di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Ala masuk kita nuaing 17 Agustus, hari kemerdekaan Republik Indonesia. Bodo radono tarap madok maita merdeka. Hatani debata mabornohi rohata dok pikirata dok mangaleo semangat dihita mangulu di hari kemerdekaan tahun manang di Indonesia na merdeka. Diangkat manang dibuat do sian sada Petrus 2 ayat 10 sada sahatu ayat 10 pitu. Sada Petrus 2 ayat 10 sada sahatu ayat 10 pitu. Hujahama di tengah-tengah. Si oromon dohot si ulahonoton. Ali akaholongan huapoi mahamu songon akapai solat jala halak dagang. Orom hamuma aka hisap-hisap ni roha sibuk namaralo dopak partodion. Marparangen adingkan mahamu di tonga-tonga ni aka parbigu. Asa ia adong na pahata-hatahon hamu songon aka parjahat. Gabe dipasangap na sida debata di ari panuluhani dung di ida dengan ni ulau muna. Uduk mahamu maradopon nasa uhum na sinuan ni hajol maun ala ni Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang nang maradopon panguhum aka na sinuruna mamicang aka sibahen na jahat alai mamuji ia siula na denggan ayod dolomoni rohani debata naing mamarhite sian ulaw na dengkan popo mamuna haotoon ni halak na hurang roha. Ay aka nang malua dohamu alay unang mapinake haluauni mangodingi hajahaton songon aka naposo ni debatama tahe. Marhapatunon mahamu tu sasude haholongi ma akadongan, habiari ma debata, pasangap ma raja. Ujaha di hati Indonesia 1 Petrus 2 ayat 11 sampai 17, demikian firman Tuhan. Saudara-saudara yang kekasih, aku menasihati kamu supaya sebagai pendatang dan perantau, kamu menjauhkan diri dari keinginan daging yang berjuang melawan jiwa. Milikilah cara hidup yang baik di tengah-tengah bangsa-bangsa bukan Yahudi, supaya apabila mereka menfitnah kamu sebagai orang durjana, maka dapat melihatnya dari perbuatan-perbuatanmu yang baik dan memuliakan Allah pada hari Ia melawat mereka. Tunduklah karena Allah kepada semua lembaga manusia, baik kepada raja sebagai pemegang kekuasaan yang tertinggi, maupun kepada wali-wali yang diutusnya untuk menghukum orang-orang yang berbuat jahat dan menghormati orang-orang yang berbuat baik. Sebab inilah kehendak Allah, yaitu supaya dengan berbuat baik kamu membungkamkan kepicikan orang-orang yang bodoh. Hiduplah sebagai orang merdeka dan bukan seperti mereka yang menyalahgunakan kemerdekaan itu untuk menyelubungi kejahatan-kejahatan mereka. Tetapi hiduplah sebagai hamba Allah, hormatilah semua orang, kasihilah saudara-saudaramu, takutlah akan Allah, hormatilah raja. Demikian firman Tuhan. Dihamua kemanami nami 20 tahun dung merdeka Indonesia. Tangna partikian na Jepek Bay molo 20 tahun. Molo umur ni John Manuang 20 tahun nga pasti dohnota nunga ujur manang nunga macai tua bahkan jujutan nama molo di akaulon na naung saur matua bahkan olo nama tu nama uli bulung
patuduhot di si nunga dewasa hita dina merdekai manang nunga tung dewasa bebang sota menjalani kemerdekaan sahatu partikian manang sahatu saunari. Halak naung masuk tu kemerdekaan ni. Adong do manang napiga di jo di tonga-tonga di bangsota ulaon manang tanggung jawab asa dohot sudi masyarakat berpartisipasi mengisi kemerdekaan ini, mengisi dalam arti boy mabahen asa dengan bangsoi damai bangsoi mangulu bangsoi hobar tu aturan-aturan naung binuat naung binain manang na marhite undang-undang di tonga-tonga ni bangso Indonesia. Dohot hatana asing ikut dohot mahita memperjuangkan kemerdekaan ini, marhita dato tong menjaga kemerdekaan ini, boy merdala dok dengan. Ala nunga loja aka pejuang kemerdekaan. Adong do na agua kosa, bahkan gudang do na agua kosa, holan memperjuangkan kemerdekaan ini. Gudang do nagabe korban di keluargana hanya memperjuangkan kemerdekaan. Dot gudang dope aka na mungkin tang dari dia satu sonari ala nina memperjuangkan kemerdekaan. Sianido hita dohot bertanggung jawab manang dohot mengula mabain dengan asa tutu hot kemerdekaan ni jalan nikmatata ngulu na di bagasan kemerdekaan ni secara khusus di tonga-tonga ni bangso Indonesia. Jada sahat nyan cita-cita ni bangsa tahun adil dan makmur jada boy hita menikmati ngulu na sasitong na di tonga-tonga ni parngudot ta masing-masing manang na di dia pe hita maringanan di tonga-tonga ni bangsa Indonesia. Asa laos ido gobaran na taida di Sada Petrus na tajahan aki Sada Petrus 2 ayat 10 sada 10 itu. Kemerdekaan orang percaya, kemerdekaan ni halak Kristen. Songon nau dikobarhon di tubuhon. Alai adorang so tapabagas tapahami tentang kemerdekaan nani ajarhon manang nani lehon ni Apostol Petrus ikonarong dorang kaya nanay siutonot tajo di bagasan perdana ni nguluta asaboy ta mengerti tatusi kemerdekaan. Ikut tado keberadata manang hajong-jongat tadi partikian wain. Bido perjolo. So dia do keberadatan wain manang so dia do hajong-jongat tadi partikian wain. Tadokma di masa na merdeka molo secara kekristenan sejak lahir dia telah merdeka karena dia telah dibaptis di dalam nama Anak dan Roh Kudus. Kemerdekaan itu telah dimiliki setiap orang Kristen yang telah menerima Yesus sebagai juru selamatnya. Karena orang yang telah diselamatkan berarti dia telah dilepaskan dari cengkraman dosa dan iblis. Itu kemerdekaan yang terindah yang Tuhan anugerahkan di tengah-tengah kehidupan kita. Kalau kita menyadari bahwa kita adalah orang yang telah diselamatkan karena Yesus Kristus, nanti akan kita lihat bagaimana kita untuk bisa hidup sebagai orang merdeka. Tasadari jo hajong-jongata di bagasan partikian mai. Sudedo hita hapendong pinaluan itu hata, sudedo hita naung dilehot hata haluaon, nunga digo tapok kita, sian dosa doh tamateani, di pamasuk kita, tuhara jauh ni debata, siani mahita, maboto buha posisi. Ada posisi na paling sentral neng dohonon ni Apostol Petrus di turpuhon, manang neng dohonon ni turpuhon wain tuhita. Ternyata halak Kristen, manang halak na porsea, songon halak Kristen akan na di perantauan, dos na paisolat do hita di tonga-tonga ni Portibion. Molo di dok di hati Indonesia nakin manang di turpu nata jahat di Alkitab tai di dok perantau dan pendatang.
molo diguari perantau dan pendatang somalna dang ibi negabi penduduk asli setempat. Ido molo go barani perantau dan pendatang. Alai barani do apostol Petrus manggobarhon halak na porsea manang halak nang majalo Kristus manang di dia nasida gabe di gobarhon songon halak perantau ala kewarganegaraan ni halak Kristen bukan lagi hanya kewarganegaraan duniawi, tetapi dia sekaligus warga surgawi, sehingga dia datang ke dunia ini sebagai warga surgawi, dia pendatang sebagai warga surgawi di dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi dakolan yang dohnota sangon hami bangsa Indonesia do manang nasia dia pehami boy doi dohononna anggo secara duniawi, alai secara pengajaran ni apostol Petrus manang sian hadi jongjongata ala nunga warga surgawi hita di sido hita pendatang di dia pe hita jongjong nuaing gabe terajumi do hita pendatang dan perantau di bagasan perjalanan ningulut. Maulo nang tasadari diri ta sebagai perantau, maulo nang tasadari diri ta sebagai pendatang, di tonga-tonga ni parngulota, di tonga-tonga ni kondisi tanuaing manang na di dia pehita karejo, manang na di dia pehita mangula, manang na di dia pehita tinggal di sima di jauh hita naik patuduhon hadiriota marhite na padauhon keinginan daging manang padauhon akapangalahon na maralo tu partodion. Berarti setiap orang percaya yang telah ditempatkan di dunia ini diajak, dipanggil untuk menunjukkan perilaku, perbuatan sebagai orang percaya. Idone perjono-jo sadarata dirita Papua nasia banua gicang dohita manang masuk dohita tu horong nagabe warga negara surgawi, manang warga surgawi siani dohita diajak lau patuduhon hadiriota di tonga-tonga ni pertibio. Berarti warga surgawi do hita nga berbeda hita hape sian aka naso termasuk warga surgawi. Pasti berbeda do hita sian aka warga-warga na asing naso manada Kristus. Alai sianima hita terjauh patuduhon hadiriota patuduhon bahwa kita adalah warga kerajaan surga marhiti aka pangalaho na hobartulo monirohani debata jala tabadau ma aka ulau namaralo tungulu partodion. Tak pula patorang okku pe dia do aka namaralo tungulu partodion dia do nalomoni rohani debata. Ngapasti bui tatu sialai naing sianido hita borhat lau memahami tu kemerdekaan manang Tuhan luaun na pinatupani debata di bagasan perjalanan ni nguluta. Aka mangakainang molo kembali hita lau memahami sian hadiriotai termasuk lau mangulahon lomoni rohani debata ikoborhap mahita memahami songon perdalan ni ibadah manang permingguan na setapasoma di tonga-tonga ni huliat ikomulahulak doi ratajo di bagasan nguluta do makna ni ibadahi di bagasan nguluta uban na song ni susunan ni liturgi uban na song ni susunan ni natapai hutiu setiap minggu basa si song ni mulahulak na perjolo taida ma dipotum introitus di sido dipatuduh kita na anak ni debata na warga kerajaan sorga hita di dok marhite-hite gor ni debata ama anak doktor di Purbadia di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus dipatuduh mahita nong warga kerajaan sorga akan nong masuk tu warga kerajaan sorga disungguli mamuse setelah fotum masuk ma tu nama jahapatik songon nakit di jahasian konfesi pasal 10 tolu. Kenapa hukum Taurat dibacakan? Nang diajak kita merenungkan wahado parnguluoku nasa mingguon. Wahado pabahenaku adong dona maralo tu lomo ni rohani debata maralo tu partodion adong dona maralo nuaing tu nahinirim ni debata sian ngulu ni halak nong masuk tu warga negara surgawi. Dung ta sadari dirita adong mamuse masuk tu langkah selanjutnya ima manopoti dosa.
Manopoti dosa siani mahita ala manada dirita. Allah sotong do hita di bagasan dosa nang penong masuk kita keluarga harajaun ni debata alani sai tatopoti madusata dia ka tindakan do dia ka pabahinata. Di si mahita boy manada dirita, boy manada pabahinata, boy manada tindakan nata paula manang nata patupa di bagasan perjalanan ni nguluta. Molo naung tatada dirita jala olo hita manopoti dosata jala olo hita mangula ulaun lomoni rohani debata songon bangso ni debata songon naung tinobus ni debata songon akan naung pinamasuk ni debata tu harajauna siani mahita lam memahami lam mangatusi di bagasan pernguluan ni halak na merdeka. Nuain taida ma lebih dalam tentang kemerdekaan marhiti pangajarion ni Apostol Petrus. Halak naung malua manang halak naung hinokop jala naung masuk tu harajaun ni debata sianido gabi di jou na perjolo ikon gabi teladan ma di tonga-tonga ni masyarakat teladan di tonga-tonga ni parnguluota siganopar. Ternyata sangat-sangat penting keteladanan di bagasan pernguluan do di tonga-tonga ni pertibion di tonga-tonga ni nahumaliak kita. Ala keteladanan ni gabi patuduhot doi manang gabi los jamita doi di bagasan akad ngolu ni colma ido ben nasetaguari kamu adalah surat Kristus manang hita do surat ni Kristus na boy di jaha halak na boy di ida pertibion babua hita sihuton Kristus, babua hita nang persea di harajaun ni debata, babua hita nunga warga kerajaan sorgawi. Molo di ida halak pangalaho doh pabahenata na denggani na Bartolomeo ni rohani debata. Asa halak nang merdeka manang halak nang pinalua tarida may sian tindakan doh pabahenan. Bodo halak madok nunga merdeka. Tetapi perilakunya bukan perilaku orang yang merdeka. Boy do halak madok nunga melua au alai setotong ibana tarihot di namangihot ibana sebelumnya. Alai halak na porsea, halak nang hinokop ni Kristus, halak nang pinamonang ni Kristus, halak nang pinalua ni Kristus, ikut di padaridahom may ditindakan di pabahenan manang di cara hidup di tonga-tonga ni pertibion, manang di tonga-tonga ni parnguluan. Maceta jom do pangajarion ni Apostol Petrus tua kahlak Kristen na berserak di Asia Kecil pada saat ini. Alam memang surat ni Apostol Petrus dan dituju tu sada huriat tertentu, tetapi ditujukan kepada semua jemaat dimanapun mereka berada. Di paingot Indonesia, hamu pai solat pendatang di tempat-tempat dimanapun kalian berada. Manang di dia penasida jongjong, di dia penasida mangulu, nasida pendatang, jalan nasida pai solat. Molo pai solat nasida, ikut patudon nasida ma, naung masuk nasida di harajaun di debata, jala ido naing dohnona, asa tutunong merdeka hamu, tutunong pinalua hamu, patuduhom ma, sian perilaku, manang gabe sian ngulu na gabe contoh, manang situruon di tonga-tonga ni masyarakat. Jadi boy do holas 10 halak na sida misalnya di Galatia alai ko patuduhonon na songon halak na porsea, songon halak nang dibasok tu warga kerajaan sorga na sida di bagasan padal ningoluna. Ay didok Apostol Petrus molo naung di ida na asing, molo naung di ida halak Yahudi pe non Yahudi pe hamu songon halak Kristen doh marhite parangemu. Roa no debata melawat halak na so porsiai gabe porsia na sida totu gabe murama porsia na sida ala di bereng pangalahomu dengkan alai sebaliknya do molo ro debata melawat na sida hape di dok kita naung bangso ni debata hape paranget tadang Bartolomeo ni rohani debata di ida halak totu nanay porsiai pe donon nama tang sitongi pangalahon ni halahan nong perjulu Kristeni tang adong suman tang hobar tulong moni rohani debata.
Asa di sido tugas do tanggung jawab tamalang na di dia pehita mangula. Ala material paddo turpuhon nang tuhita secara khusus na di perantau song kita na di Sulawesi Selatan. Sangat relevan. Di jodoh hita ni patuduhon ngolu hapor siauta ngolu ha kristenota songo dia hapor siau ni ima tapaharuar siani mahita bertindak siani mahita mangula patuduhon omma molo bangso ni Kristus omma molo nong halak na merdeka nong dimerdekakan Kristus sia dosa do tamatean. Dia tidak mau lagi hidup di dalam dosa, tetapi dia akan selalu melakukan apa yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupannya sehari-hari. Bahkan iko babarani ma berbeda sian akan asing. Molo siula hajahatot di sekitar ta unang bedoti ta mangula si hajahatot. Jala ido nau marga na di ida halak di bagasan perdalanan ningulu ni akan aporsia. Gabi sudedo hita surat ni Kristus na di jaha halak gabi sudedo hita parjamita tu halak marhiti parangin adenggan marhiti pabahenan adenggan tudu-tudu manang kebaran ni naung halak naung dimerdekakan Kristus sita. Napa dua hon ala berhubungan dosong natalok nakin halak na porsia naung merdeka masuk tu harajau ni debata alalo sekaligus do hita dang bui malua hita sian warga negara di tonga-tonga ni Portibio. Alanido benar di Johon Apostol Petrus tunduklah kepada pemerintah uduk matu pamareta namar sahala song nanidok na di Rom 10 toli. Di Johon do tu halak Kristen tu halak na Porsea manang tu halak nong merdeka harus tunduk kepada pemerintah. Pemerintah na berwibawa manang pemerintah yang namar sahala song nanidok na di Rom 10 toli. Dia mana patut si dukonota manang dia mana patut si patuduhonota song nauduhota kita atata tu pamareta di pertikiatan wain. Salah satu olo hita mangulahon hobar tu pajuwon dohot hobar tu aturan do ruhut aturan nadong di bangsot tabang Indonesia. Dia maka ruhuti adong do undang-undang na patut na harus tata ati taulahon adong do jauh-jauh tu hitam tanggung jawab ta sebagai orang yang bernegara mangkarar pajak tugas tadui mangkarar pajak sesuai dohot tu permudotan wa memang iko nakwata do ngatung gudang wa pajak na takarar siganup tiki sangat-sangat menginspirasi do cara ni siahok takote narok kita mabigi manggo baron waing gudang ni masyarakaton dibebani dengan berbagai pajak. Di dokibana molo mudum pehita di jabuta hona pajak do. Bana lucuna muse molo adong di bagasan perdalanan ningoluta natapakke hampir sudah dinok dipajak. Baju taipe nang dipajak doi marhite siya nakapertiga-tiga na majuali. Dohot molo mga pihita di restoran tong do tagarar ahna talangi pajakna. Hampir sudiro nuang natanikmati gabe dibebani dengan pajak. Alai tuani ma taat tita sebagai orang Kristen. Holani tatangyakon sudi pajak na takarari dipakai mania do denggan tu hasahatanna asabui sejahtera masyarakat sejahtera hita di bagasan permudut. Song natadok nakin takwo to natapakai nuaing na sumar pajak paling namara hosaya te tapula di pajak ipe molo nang siya rumah sakit do tapak nang dipamasuk tu tabung pasti do ngata dipajaki ngatong kararotay gari kompor gas penuaing gasi law tatu hori ngajol hona pajaki
Ima nuaing na tadopi, alani tatang yakom ma tugas tado manang yako pamareta na marsahala, asaboy na sida mamake siyan ketaatan manang siyan hauduhot ta tu pamareta, gabe tau las nirohay, gabe tau naboy mabayan sejahtera sudah masyarakat, mabuan gabe aman masyarakat. Memang pasti dugudang kahahurangan, pasti dugudang na mungkin mabakita dang nyaman dia kabartikia non, siya ni mahita margugu manang yakon, babua hauduhot tu pamareta, jala olo hita mangulahon, songon persuron ni pamareta, na hobar tulong monirohan ni debata, alay ikut taingot do, songon nanidok ni konfesi nang dijahahon na nakisikat ni patiki, ikon olo addo hita di debata, sian jolma. Bodo tajahe di ulau 25 ayat 20 sia, ikon udu haddo hita tu debata unang di jolma. Molo adong peruhut-ruhut aturan-aturan, undang-undang na memang dang hobar tulo monirohan di debata. Halak Kristen ikut dohok masuarahon supaya itu diperbaiki. Hidoben na si adong istilah bahasa nasi juta bikin wain suara kenabian mengingatkan pemerintah, mengingatkan orang-orang yang membuat undang-undang supaya mereka membuat itu demi masyarakat, bahkan tetap di dalam kebenaran, bukan hanya produk pikiran manusia, alai produk sian kebenaran hasitongan lau madalatoni di tonga-tonga ni parmulu. Jala napatuluhon dihalak na merdeka, manang dihalak naung majalo haluaw na pinatupan ni debata, ikot totong may mangulu hobar tu pangajarion ni debata, manang mangulu songod dia persuruan ni debata dihita. Sangat-sangat mendasar donakin molotajaha di ayat 10 itu secara khusus di turpuk tahun manang di nong tajaha nakin di turpuk camita sedarion. Hormatilah semua orang, kasihilah saudara-saudaramu, takutlah akan Allah, hormatilah raja. Ternyata ido dalam asaboy hita mangulu di bagasan kemerdekaan nasitong jala tak ihuton kemerdekaani di bagasan perdalan ningolutta. Dan justru menyalahgunakan kemerdekaan ini, dan justru menyalahgunakan haluaun na pinatupan di debata gabe mangula lomoni rohat tasabing. Ternyata bodo halak na merdeka gabe mangula udaw lomo-lomo ni rohana. Hidup inajut istilah na perpudion setelah reformasi justru kebablasan ninna. Masa didok kebablasan. Allah nungaro reformasi, ro mahalak naung menerima naung majalo reformasi seolah-olah dipakai mai diperalat mai holan pasobutagasna. Molo didok pasobutagasna berarti hanya menyenangkan dirinya sendiri, tidak peduli dengan yang lain. Imana terjadi di halak na mulahulak na menyalahkan kemerdekaan itu di bagasan ngoluna. Bahkan banyak orang sekarang nabui dipakai kemerdekaan ini menutupi segala kejahatan, menutupi segala perbuatan-perbuatan yang tidak sesuai dengan kehendak Allah. Bahkan nama nutupi akaulaun nama ralo tulomoni rohani debata. Ngagudang na taida na songoni nuai menutupi seolah-olah menggunakan firman Tuhan, seolah-olah menggunakan hukum hanya untuk membenarkan diri, bukan untuk menegakkan keadilan dan kebenaran, tetapi justru menutupi kelemahan, menutupi dosa-dosanya dalam kehidupannya sehari-hari. Om mana taida nuaing manang iman na taida di tonga-tonga ni pernguluan ni jolma na merdeka. Alai diajari apostol Petrus ma halak na merdeka, halak na majalo haluaon, halak na pinamonang ni Kristus sian dosa dohot sian hamateani do siang gonggoman di sibonisi di joma, hormatilah semua orang.
marhapatunon ma hamu tu sasude. Molonong menghormati, molonong marhapatunon tu sasude, berarti dangadong disi nabui menutupi kesalahan. Justru dia akan selalu di bagasan kerendahan hati, di bagasan pengulun. Asa kerendahan hati do patuduhon boy menghormati orang lain. Kerendahan hati do boy patuduhon hapatunon maradopon sasude di nasa parnguduo sigano pari. Ido salah satu tanggung jawab ni halana merdeka. Ido tanggung jawab ni halana hinokon ni Kristus. Dia mampu menghormati semua orang, bukan hanya orang seiman. Alai sude jol menarong di Portibion di Sima Natagwari sekaligus bisa dia bertoleransi dengan yang lain, bahkan dengan agama yang lain. Molona intoleransi dope berarti dia belum mengasihi orang lain. Dia hanya mengasihi dirinya sendiri. Imana terjadi nuai ngaka dongata nadong dope na intoleransi. Gabe justru memusuhi orang lain. Dang menghormati, dang makaolongi donganna na asing ala hola dirina do disarihon manang hola dirina do di ida nasitong, ujungna memusuhi orang lain. Alai yang kuhalat na merdeka, tarjo manang na di dia pehita ditempatkan, justru iko makaholongi sudi jolma manang na di dia pe ai rapna tinoppa ni debatado hita, ai rapna pinaujak ni debatado hita di tonga-tonga ni Portibion. Ima tugas na perjulu na bui taida sian ayat 10. Na perduahon memang tuntakasdo di dok Apostol Petrus, kasihilah saudara-saudaramu. Menghormati marhapatunon tu sasude, tetapi yang paling luar biasa lagi ajakan untuk mengasihi saudara-saudara kita. Hidup benar parani muse dot Apostol Paulus madok alai gumudang ma tudongan saha porsiaon batarida honoton holongi. Wahado hita patarida holong ni rohata tu akadongata hita na saha porsiaon marhite na rap masiurupan masitopangan di bagasan hapor siaun batu duhon nong rap do hita na pinadua babua nong rap do hita dimerdekakan rap mahita merdalan jala di sido tahataridani tritugas panggilan gereja bagi setiap orang percaya. Orang yang dimerdekakan dia akan mau bersekutu dengan sesamanya. Orang yang telah dimerdekakan dia akan mau menyampaikan kesaksian atau bersaksi kepada orang lain, memberitakan yang baik kepada orang lain. Orang yang telah dimerdekakan dia akan berdiakonia dan mau berbagi kepada orang lain. Itu tugas mengasihi saudara-saudaramu songonani dokni Apostol Petrus. Alai halak na menghormati semua orang, orang yang mengasihi saudara-saudaranya, dia akan takut akan Allah. Maka biari debata dinasamud. Maka biari debata bukan berarti dia melarikan diri dari hadapan Tuhan, tetapi dia justru akan selalu melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Di sanalah orang yang takut akan Tuhan. Biar mida debata, justru lam jonok tu debata, mangulahun lomoni rohani debata di bagasan perjalanan ningut. Baru menghormati raja, menghormati akap pemimpin. Di pemimpin di sudedui, termasuk dui di keluarga. Memimpin di keluarga harus dihormati pemimpin dalam keluarga. Adong do muse pemimpin dalam masyarakat, adong do muse pemimpin dalam gereja, adong do pemimpin-pemimpin yang lain. Apalagi na memimpin di tengah-tengah ni bangsa tau. Menghormati di sima patuduhonot tak kesiapan bersama di dalam pelayanan manang di bagasa pakobasion, manang di namanguluhon. Asaboi satu derap langkah dia kaulaon, doh dia ka program, doh dia ka cita-cita, doh harapan di tengah-tengah ni perngudota, di tengah-tengah ni perngudun ni kana porsia.
asa halak na merdeka hape, iko makhormati sude jolma, iko makaholongi donganna, dohon mabir mida debata, jala menghormati nasa na manguluhok kita di bagasan pangulota. Di sido hape mangulu di bagasan haluaun hidup sebagai orang merdeka. Bukan berarti kemerdekaan itu hanya untuk diri kita, tetapi justru akan kita tunjukkan kemerdekaan itu kepada orang lain melalui perbuatan-perbuatan baik, dengan menghormati orang lain, mengasihi sesama kita, bahkan takut akan Tuhan dan menghormati para pemimpin kita, sehingga kita memang betul-betul menunjukkan bahwa kita telah dimerdekakan Tuhan dari segala dosa, dari segala kejahatan, dari kuasa iblis. Jala laos nong dimerdekakan hita sian perhatobanan ni akka portibion akka bangso-bangso na menjajah hita siani malam tepatu dono taka pangalahon na dumenggan na hobar tulomoni rohani debata. Amin. Martang yang mai. Mauliati ma Tuhan dihatam nama johami asa hupatudo kami song halak nong merdeka ham marhite haluan na pinatupam di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus naong mangharahari hami siya dosa do tamatayani naong mangharahari hami siyan sibulis pangagoy gabi mangulu hami di bagasan haluau ni jala iman na naing parbuihonon nami patuduhonon nami di tonga-tonga ni pertibion marhiti na mangulahon-ulahon na lingkan jala patuduhonon nami ma haluau ni siyan salu tindakan do papahenan nami asa gabi contoh teladan di tonga-tonga ni nahumalia kami jala lo sekaligus pamaritahonon nami mai haluau na pinatupami itu aka na di pertibion gabi haholongan nami ma sudi na tinopami gabi haholongan nami ma dongan nami jala si habiaran nami ma ho patujulun nami malomoni roham di nasang ulu nami jala uduk kami dia akan agumonggo pami asa bui lam takas marparbui haluau ni siang ulu nami atong tordim mangurupi hami mangajari hami patauho kami mangulu di bagasan haluau ni asa semarlas ni roha hami dongan nami dan lumubi lau makalason haluau na pinatupami jala huilala hami dua Tuhan nuaing nang di tonga-tonga ni bangso nami apala tongon sedarion 17 Agustus perayaan hari kemerdekaan Republik Indonesia na 20 tahun mauliati ma Tuhan di dengan di basam naong paharuar hami sianak keparhatubanan masuk kami tungulu nai baru naong woi jongjong di bagasan hadirion di bangso nami atong urupi hami Tuhan asa rap hami memperjuangkan kemerdekaan unang mula kami muse tuaka penjajahan na mapain dongan nami na mabek kami gabe diduduni aka udang persoalan do problema bahkan diduduni aka jolmana asik kami alai monak kami totong bui di bagasan lasni roha mangula ulau nami patupa nasa ulau nami di pertama nami pasato nami matuho nang bangso nami bangso Indonesia ho matuhan nama masu-masu di sudi aka program do nanay sudaw ni pamarita nami do masyarakat do daerah pe lau tu naman sejahterakan masyarakat marhite na totong lau patujuluhon ahan na muli ahan na dumenggan di tonga-tonga ni panguluan ni masyarakat urupamu ng pamarita nami mulai siyan presiden sahat tu tingkat daerah bahkan satu RT asa totong marsahala na sida mangula-ulaw na marsahala na sida lau manguluhon do mangarudihon bangso namion na hobar tulong maniroham jala setotong mangula ho Tuhan
Anggia sudi pamarita nami mangula di bagasan hati goran, di bagasan hasitongan, dohot kejujuran, lau mangula ulaun persuromi. Asa tutu Tuhan sahat aka lasni roha, sahat nang pembangunan dinikmati masyarakat Indonesia, sahat tu pedesaan, bahkan boy dirasaun nasida hinatabu ni namar bangso di bangso Indonesia. Atong Tuhan nami say homa dohot nama dongani mangurupi hami. Asa sudi hami bertanggung jawab mabain na dumenggan di tonga-tonga di bangso nami patuduhon na dohot dohami di paujako songon warga negara Indonesia di tonga-tonga ni bangso nami. Di pertama nami lo stang yakonon nami do di bagasan sedarion tujulum na badiai dia kaulaun nami di tonga-tonga ni huriam urupi hami Tuhan. Asa dinasa program di tonga-tonga ni huriam boy mabuan kemerdekaan. Kemerdekaan na bertanggung jawab na setutong mangulaun lomon di roham di tonga-tonga ni huriam. Anggiat tutu gabi pasu-pasu huriamon di tonga-tonga ni suderuas ni huriam. Di batama nami lostang ekonon nami matujulum di suderuas ni huriam terlumubi namarlas ni roha dohot di nanaing majalo pasu-pasu parbagasan. Ima di keluarga Albert Sembiring dohot Ruth Hilda Sihombing di saka pamasu-masuon na di tanggal 22 Agustus nanaing ro. Homa Tuhan napatuluson sakap do napatuluson rencana na sida di nama jalo pasu-pasu perbagasan. Asa ho totong Tuhan na mangarahut na sida di bagasan holong ni roha na siako. Hala huha persiai hamido tung holong na siako do Tuhan. Nabui mabain masih paulolohan di bagasan hasadaun di bagasan lasni roha aka parrumah tangga. Pasu-pasu munang salut aka ulaun na sinakapan na sida tujuluan yari. Di batama nami losoni pasaton nami do tuho nang disudi pelayanan na naing silon na di tonga-tonga ni huriam, pelayanan kategorial, pelayanan wilayah. Losoni nang kegiatan-kegiatan na dipatupa tuakari nanengro. Pasu-pasu may salu na Tuhan. Asa tutui pajonok kami, pajonok haporsyon nami tuho dinasa perdalanan ninguru nami. Di batama nami losoni tang ekonon nami do nang tujulom tarlumubi anakon nami di bagasan sedarion di naneng majalo penghargaan sa tonga-tonga ni huriam. Patuduhon las ni rohanami doi di basa-basam dia kehabisuhon na pinasahatmu dia kayanakon nami. Atong pahot ma Tuhan habisuhoni di nasida ng tujuluan niyari. Asa gabi kayanakon na umaju nasida na dumenggan nasida na buhay berkontribusi di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni negara nami, losoni nang di tonga-tonga ni keluarga nabi to katiki na nengro. Pasu-pasumu nang saluhut nang akayanakon nami na marsikola lehon habisuhon. Asa marsiadu nasida Tuhan lo mangisi hapistaran na mangisi parbinotoan na hurajumi hami songon modal nasida dinalau madalani hari-hari ninguluna manang di masa depan nasida tutik kenanengro. Di batama nami los tangya kono nami do nang di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton inang simatupang boru simanjuntak inang banjarnaur boru simanulang nona barulian boru pasaribu amang ahama nurung inang naibaho boru pasaribu inang storus boru pajahitan inang silitonga boru samosin inang silaban boru papahan amang hasitorus pane inang sitangang boru tabarat amang SPP pasaribu inakon nami Marta Monica boru pasaribu ay Edison Winsar Tampu Bulun amang MR Marpaung amang mauliate hamonangan dumantubing nyonya inang silalahi boru siahan
inang sihite puru manalu. Dot kudang do penasogar kami Tuhan na mungkin di baga sa parsahiton nuaing. Homa Tuhan na mangurubi, homa Tuhan na mga leokay pason, homa Tuhan na mamasumasuhon, ako na pinakinesida, lao mabolokon na sa siya pamatang na. Asa hipas na sida, margugo na sida Tuhan tujuan nyari. Talumubi dia kaparsauran nami do, dia kaulaon na siya nupari. Asa tong buhay Tuhan, dilala na sida, uasom do tagugomu na mangula di tonga-tonga ni pamatang na sida. Di bata manami dos tangi kono nami do nang diruas ni uriam dia kana ulang tahun kelahiran los songoni nang di pernikahan pasu-pasu na sida Tuhan nunga di leoko pasu-pasu marite umur nagajang lam tabamu ma umur nagajang 72 nyari lehonomu di nasida las ni roha lehonomu totong di nasida akan apinar sita do na hinirim nasida di tonga-tonga ni nguduna tarlumubi sai basa-basa honomu ngulu na manotong na marsihot manio po dohot marsigatung tuho di nasang uluna. Di batama nami kukti ho mahami urasi hami siyan na sa dosa pangalasyon nami aso nang trapat paso-paso na naspastomo di hami di bagasan Kristus Jesus tangihon jalolo mapangaduan nami. Amen. Tapuji Tuhan tamarite desian nomor 425 ayat sada terus terusna hut papungu pilihan.
Adorang sota tutup pakka mga kenang alatongon sadarion perayaan 17 Agustus selesai ibadah langsung dohitan no mangidehon Indonesia Raya songon hataridaan ni na doho tita marlas ni roha doho tita manang yakon di kemerdekaan ni Republik Indonesia lani unang madong haruaran non langsung dohita tu na mangidehon Indonesia Raya lo si hutman no pasaha penghargaan tua kaya na kota na berprestasi. Alani tapasahat mapiliata tua dopan di debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silelo na denggan dot naso libasan na molutus. Upasatami masian na nilon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo magabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilihan non. Pati bulo na radyaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni si leon-leon mito kami. Asalam girgir kami madok maulyate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang sa Abnurbadia Magwarm. Sa Roma Harajon, sa South Malomoni Roham di Banua Tongonson na di Banua Gijang. Lehon matuhami si Daro nanguluan siya pari. Sa sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan. Palua mahami siyan pangagong. Mulak mahamu di bagasan dami, jala jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di Batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sondakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asim marohana midaho. Di padopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutoddim. Amen. Upasatami matu na manguluhok kita di ED Indonesia Raya tuamang situa halasan langsung mahita jong-jong akamang akenang
Maing masuk mahita tu penjarahan piagam penghargaan tu akan kota na berprestasi. Alani upasatami ma tu seksi pendidikan lau majahon guar-guarna jala Roman no tujuloon lau subangido hami ma do tu dewan diakonia asa tapasahat piagam. Tolong multimedia, mic-nya tempat pewarta. Shalom Amang Inang. Ya, tibalah kita pada saatnya untuk pembagian apresiasi untuk siswa berprestasi dari tingkat SD hingga tingkat perguruan tinggi. Kami akan memanggilkan satu persatu nama anak-anak terkasih dan kami undang untuk maju ke depan. Mohon perhatian untuk mendengarkan nama yang akan saya bacakan. Dari tingkat SD, Glory Caitra Sihaloho. 2, Tiara Nadia Marpaung. 3, Tiofano Togar Marpaung. 4, Epifanias PN Hutagalung. 5, Zilvania Vesilia Silaban. 6, Esther Uli Caroline Banjarnahor. 7, Marsha Nauli Oposunggu. 8, Andrew Nugroho Sipayung. 9, Edgar Gabriel Girsang. 10, Mesak Absalom Hasibuan. 11, Wesley Maliaki Simatupang. 12, Isabella Lovita Suntiur Marbun. 13, Yoselin FN Hutagalung. 14, Benedik Arun Tanda Nababan. 15, Adel Mailani Siagian. 16, Odelia Kasimira Hutapea. 17, Mark Luvino Pasaribu. 18, Jeremia Adriel P. Isilalahi. 19, Karisa Patricia Samosir. 20, Clarin Ivana Samosir. 21, John Gerald Huta Barat. 22, Daniel Febrian Hutapea. 23, Rafael Jericho Lumban Batu. 24, Sefgi Zia Saragi. 25, Talita Tiurma Holisinta Hutapea. 26, Gracia Dayana Mayora Sitorus. 27, Ivana Beril Nababan. 28, Roma Elisia Samosir. 29, Elfrida Natio Samosir. 30, Christian Marihot Sihombing.
foto bersama dulu. Baik, terima kasih anak-anak. Kami persilahkan untuk kembali ke sekolah minggu. Kami undang untuk yang tingkat SMP, mohon didengar namanya dan bersiap-siap. Yang pertama, Marvel Gavriel Dwi Putra. 2, Dipos Gaivin Daryl Sihaloho. 3, Gerardo Noel Diaran Purba. 4, Madu Giorgio Siombing. 5, Winda Putri Ayu Sigalingging. 6, Serafin Margaret Sihite. 7, Felicia Valeria Napitupulu. 8, Felicia Valencia Napitupulu. 9, Magen Matthew Hamonangan Simamora. 10, Jemima Lasbe Elsada Laupa. 11, David Ridwan Marisi Hutapea. 12, Audrey Rahel Niksiana Pandiangan. 13, Todo Angga Sihombing. 14, Jason Brilian Putra Sinaga. 15, Jos Weli Ailmer Lumban Raja. 16, Ziva Imatiar Wirianto. 17, Gavril Sahat Febrian Wirianto.
Ya, bersiap-siap untuk foto. Mapnya boleh ditaruh di dada, tidak menutupi wajah. Rapat, ya. Oke, terima kasih. Boleh kembali ke tempat duduk. Saya panggilkan untuk penerima apresiasi tingkat perguruan tinggi. Yang pertama Aurelia Aprilia Putri Opusunggu, 2 Matthew Nikolaus Oloan Aritonang, 3 Ruyandi Rejeki Silaban, 4 Yoel Nugroho Sianipar, 5 Agnes Dwi Zovita Sitanggang, 6 Jessica Amanda Hutapea, 7 Putri Olivia Sinurat, 8 Monica Angelique Simamora, 9 Mainova Christine Gabriela Simamora, 10 Neila Caroline Mersis Simanjuntak, 11 Josephine Marta Agustin Laupa, 12 Trivena Dorbasa Naibaho, 13 Febiola Monica Hutahean, 14 Putri Yohana Sihombing, 15 Christine Agustina Borupurba, 16 Reski Putra Nababan, 17 Iren Renata Simanjuntak, 18 Sintong Fernadito Pakpahan, 19 Oriza Anggi Dameria Pakpahan, 20 Joshua Kristo Sormin Siregar, 21 Brescia Priscilia Hotmaida Simatupang. Oke, kita sesi foto dulu, boleh merapat
anak-anak terkasih boleh merapat ke tengah, ya. Rapat nak, merapat ya, ya. Mundur satu langkah ke belakang, ya, oke. Oke, boleh kembali ke tempat duduknya. Demikianlah Amang Inang, terima kasih buat anak-anak terkasih. Shalom, merdeka, merdeka, merdeka.